Kéné kéweh idup. Mamara dini di Karang Kepatihan. Ngiring Dané Gusti Patih Arya Penangsang. Wéh, susah. Kéweh. Nyén sing nawang Dané Gusti Patih. Inan demit. Jeg kelajak tengkik. Hati sakit. Kéweh. Raga dadi parek. Dadi rakyat kecil. Sabilang nundén. Jeg kelajak tengkik. Lé, ku masih ngamah siapa? Ubuan malu takoné, parekné sing runguang, ba makan koné. Héran. Orin yén raga, makita ngancem. Yén bani. Raga sing bani awak cenik puniki. Aduh, héran. Né jani gaé liu. Nyampat, ngemang-ngemang ubuan. Yén nak di jaba ngorang kuwi. Roh Gusti Patih, sing buang kai. Au, bungut ku sing buang kai, kai méng, kai cicing, kai siak. Nang bane. Né jani ngelah nyama i klesin. Dija kadén lakon né. Sabilang lima kai jeg klesap klesin. Mau berapa kali? Sin. Sin, sin. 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 Woi, nyén gelar-gelar. Munyiné dinget leman, sing ada. Wah, tuh sangat. Idup dini jeg kéweh. Kéweh. Apa mawinan kéweh? Mara bangun, suba banggaé orin nyampat. Kondén suud nyampat. Orin ngamah-ngamah buroné. Kén Gusti Patih Arya Bera. Apa sing bang taén? Kéweh. Kéweh saja, kéweh. Yén cara i déwék, adan déwék i kesit, nak ngorang, uyak daya. Sing ada kéto. Yén cara déwék nak dot idup sejahtera, mundur, kan. Pang cara yéh, kénkén yéh mengalir uli ulu ke hilir tanpa beban pikiran, mundur, kan. Duh, nanging ngéngkén ka sejahtera. Né ai suba beduur, lah nyama abesik i godél, nang tulung nyamané dini nyemak gaé. Dija polané cekelur pang ada nulung dini. Del! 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 Né apa nak lasan né? Aku ora cuma alasan kan, ci jeneng ci dadi panso. Ci udah itu ci ini. Cang mak gaé ini ci dija duni, Del. Cang nyampat duni ci ilang ci banci. Adi ci nyampat né sampat dengan ci. Cang ora ke Gusti Patih. Cek bos ini. Sik, jemak sampaté. Né. Jemak sampaté. Bener. Jemak sampaté. Ci, udah ci bedéh. Jemak sampaté dulu né sampat. Dayan, ci. Eh, ci belum ada anak tu. Ada orang nyemak sampat ni. Sing ada cang orang nyampat. Udah cang nyampat. Dah ci lu bol berat sama daya. Apa nyemak ci aja ni? Men, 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 ci udah ci nyampat gitu. Cang nyampat. Ada, ada kayak nyemak cang ini. Apa mak ci aja? Beburuan tu konyang. Cang, mang, mang. Buroné kan mancing aman. Soroh buron mabulu nu nyancang aman. Waduh. Eh, sing tawang ci. Ah, dah, orin cang nih. Buron mabulu to. Né pertama, ada siak. Ada kedis. Ada cicing. Ada celana. Celana? Celana, déh. Kenapa mabulu? Men sing celanané mabulu, dengan celanané mabulu. Betul, celanané mabulu. Oh. Betul, celanané mabulu lu. Oh. Né mabulu tengah celana. Benar. Celana tuh. Udah cileman. Tengah celana, wé. Benar. Aduh, apa ya? Eh, lu apa nih? Apa lu mau nih? Nih, Lang. Apa, Man? Adi lu mau nih kéngkén, Ci? Man? Tengah celana mabulu tuh doang, Ci. Eh? Celana barong maksud cang. Adi celana barong. Celana barong mabulu apa sih? Lu. Selalu aja celana ada di tengah. Kau di sisi, setengah celana mabulu. Lagu, Ci. Celana barong, ubuan mabulu. Yén saja ci dueg. Nawang ci ubuan mabulu? Ci matakon kén cang. Tawang cang. Ubuan mabulu. Nawang ci singa? Tawang. Nawang ci gajah? Wéh, tawang. Gajah dija mekep? Gajah tongos di alas. Sing di alas ya mekep. Belih. Tawang asal ci. Tapi belih nih. Bejoh nih yang di kebun binatang, mekep nih. Belih. Kéngkén, Ci, paman cara ciri ciri lu, Kak. Iya, cara ciri. Ah, dini. Lek nih, Ci. Apa lagi? Nih, ceno nanti gajah. Sini buat gajah. Eh? Gua yang mengkap gajah. Ci, lemah lengah. Jelang bungut, Ci, kayak bumben, Ci. Ci, ulah-ulah, cang, ada di kodam. Cang, cang, ulah-ulah, Ci, ulah-ulah. Nah, jadi cang matakon kén ci begitu. Tawang ci, cicing. Cicing nawang. Kuda batisné? Wah. Bikul, kuda batisné? Wah. Bikul apa ané mabatis dua? Bikul pelok. Bikul pelok apa batis bikul pelok? Boleh. Kayaknya sih. Pelih, bikul mabatis dua doang, Ci. Dua. Rencang, Ci. Mickey Mouse. Eh, bungut. Bungut, Ci, mau beli, jangan macan, Ci, mencelap, jangan Mickey Mouse, nang, Ci. Ci, jangan ngai-ngai. Mickey Mouse, nang, Ci. Ah, jangan dilakukan, kok, ya. Engken. Bébék apa batisné dua? Petakon ci patuh, cara petakon cang aluh, cang nyawab. Timpal Mickey Mouse, Donald bébék. Oh. Lah, tenang, ci cara dangak matunung. Ci lah Donald bébék. Bener, Donald bébék dua. Ngai. Ini ci, ada lantang. Apa tuh? Hei, apa bébék, bébék batis dua bébék ci? Bébék tuh, Donald mula dua batisné. Iya saja. Mickey Mouse kok, bébék sih gitu kan. Di jelang bungut sih, kayak gini, Bang. Mesti kayak sih menurut saya. Si, wow. Oh. Jani, iraga di Karang Patihan kayak apa tuh? Lo saja. Apa sih, Mas? Apa sih, Mas? Enggak, enggak ada. Sungguh ada. Sungguh tidak ada. Tadi cang kayak caranya pang iraga main sabut baru. Cuma sabut baru gitu. Oke, ini sabut cang. Anak kempet. Isi. Si. Ci dong sabut baru gitu. Ah. Monto kan, tagihan sih. Ah. Bang cang berpikir kali dah, yo malu cang nih. Paman sabut baru. Hah? Tawang cang, Del. Halo, kalau cilok sabut baru. baru. Moné raga ngayah sing nganggo sepot baru kéto. Mirip, pelih raga matur, nilang lajah matur. Pang icén saput baru. Nyén lajah matur? Nyén dot saput? Ci pecah. Cang. Nah, ci lajah matur. Cang ajin. Pasti ajin. Tenang, cicing itu apa iban, ci kéwang oleh ajin timbal. Ci dot saput baru pesing. Buat gén cang jani. Jani cang dini negak dadi pengayah. Ci dadi Gusti Patih jani. Cang Gusti Patih. Oh. Ada né gugu. Sing men ada né Gusti Patih Arya Bela, sing ada né gugu. Berarti ada ci Gusti Patih Arya Bela. Awak-awak ci, Pak. Nah, nah, cang dadi Gusti Patih. Nah, mula jalan ada ci cang dadi né Gusti Patih. Bah, lugra-lugra titiang Gusti Patih. Woi. Daksina cang nah. Pun saput ci kéngkén-kéngkén ci. Kagak cang lagi saput baru. Udah mati cang ci mandang pun. Wéh, baru daksina mati. Ada ci nyong ci mati ngal banci. Ci nak matur. Oh saja. Lugra titiang Gusti Patih. Oh, bau muntungin ci nanyanya. Kekayané suba pragat ci. Sampun, sami sampun. Puput. Hah? Terus auci. Nomor dua. Nomor dua to. Nomor telu. Petakon ci ubuh-ubuhané pasti takoné. Ubuh-ubuhané suba pasti amak. Amak-amak ubuhané sampun di palungané. Tuh kan? Tuh. Lu nomor sekarang yang pertama inggih. Inggih. Nomor dua sampun. Sampun. Nomor telu amak-amak di palungané. Wah, tulis orang pikiran jangan salah. Jani kéto. Bisa ci jani. Bisa. Jani tes yang ci. Betul. Oh, perlu ada tes tuh. Jani ci ini di pengayah. Cang. Deh. Alah, udah lah. Nah, ada uruk. Gak ada bacin gak. Nah, udah dulu. Tinggal ada. Nah, jalan baca. Yén banyak muruk, kalau aku nangkep. Ada tangap-tangap apa dong? Ini tangap-tangap melihat. Héi, Gusti Patih né. Oh, iya, iya, Gusti Patih, iya, iya. Kan lu genit. Oh, baik. Nah, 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 nah. Bel, inggih titiang Gusti Patih. Kéngkén. Suba berangkat cai ke Kinanti né. Sampun puput sami karang kepadane sampun sembilan. Nah, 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 nah. Ubuh-ubuhané suba wangci ngemah. Amah-amahné sampun di palungané. Waduh, kan sampun baru. Ya. Sampun baru. Jangan lemes lah nama saya. Sekarang apa, Wi? Genit. Sampun baru. Oh. Bisa, Ci, Bos. Nih, ada curang apa rasanya? Oh, curang apa? Buat apa, Ci, lu, nih? Online orang sepan, Ci, mana? Nah, jadi gini, jangan apa dulu, nih. Ci ngomong begini, apa yang harus pakai? Banyak bangsa buat tahu, Ci, ngomong malamnya. Pasti kasih. Sepan. Ya, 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 ya. Nah, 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 nah. Kéné lah, jangan depan. Aduh, kalian kayak ini, nah. Nah, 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 nah. Kéné lah. Ngidang ngono, cai. Iya, iya, ngidang, ngidang. Wéh. Yang orang gini. Aduh, kedék jang, Cok. Ayo, apa iban si matur, nah? Aduh, Cok, ya. Kedék. Ya. Iya, ngidang. Mun muat kegaén ané bang bena gégé. Suba bragat mencai makejang. Sampun puput. Kepatihan sampun. Sampun padu. Mun muat ajeng-ajengan bena né gégé. Amang ané sampun padu. Sampun padu. Ya. Yén jebok makin metakon kami di China. Buat kegaén ané bang bena gégé. Sampun puput sami, kepatihan sampun. Mun ajeng-ajengan bena né gégé. Amang ané sampun di padu. Bagian gégé sajan China. Aduh, tadi masa mana? Orang ini. Sajan nyenah belah, cai dadi parekan. Awak-awak tiang Gusti Patih. Tiang matur sakadi punika nyaman titiang. Kesit nyaman ci, orang matur kéto. Inggih, nyaman. Alé nyaman ci né jani. Inggih, inggih, makanya. Jelas cang paling do, apa cang matur, amah-amah di palu orang. Wéh, dia dua cang matur tu saja. Mati sampun baru, mak lemari. Oh, amat lah. Amat. Éh, salu gedé anak Gusti Patih gedé, Ci. Salu. Tanyong nih, Cak. Betake sih. Betake, kikil, Cak. Ci awak-awak, ci banci. Apa beli, Ci, matur gedé, Ci? Ci orang. Amah-amahné kok di palungané nomor dua. Oh, bener. Kok sawatné tanyong nih, Cak. Ci matur, ci matur ini, nih. Awak, ci. Nanang, wadah, tidak dua. Wih, melong, melong. Ya, orang ci melong. Ini apa kisah bungut itu? Eh, ci, buat bunga ada nih, ci. Ci, melong. Ini, ini, tidak, tidak. Nyaman ci matur ané boyo-boyo malam tapi ini wakil. Cai, ané koné ngoré. Nggih, nggih. Nggih, nggih, maka sujatian kena sini, ha? Sugih. Oh. Ci dot sugih gitu. Jelas. Wah, yén ci mula seken dot sugih, batil. Akan disiplin dong. Ngobrol titiang Gusti Patih, nenten ngobrol titiang ada Gusti. Mana doang nyaman titiang matur ke Gusti, titiang nak ngajin. Aman ubu-ubuané takén sareng Gusti, wau ke di panjolongané. Dono, ajang Gusti. Mengkengken kena ci orang nyaman ci matur gitu. Yén sing bener men ci belah ngaji ini. Eh, lah, mau sih. Masih belah ngaji. Mana titiang aja nyaman titiang nak ikut belat nak duwe sabut baru Gusti. Aman becik mainnya. Kan Gusti cingane bares ning panjang yang. Sama baru. Ah, iya titiang Gusti. Eh. Iya, titiang. Yén kéto téh ci matur marep kapining mena. Iya. Sing ja kanti salah tapi mena kén uga dancai jadau. Akan ada Gusti. Boleh. Jadi gini. Iya, iya. Sedang nuwun silakan ngidih sabut baru kapining mena. Iya. Bangun lagi banci deh. Jani banget langsung dah. Ini bapak ada. Ada pekaseh Ida Wanaké Agung. Apang sedinané jani menang, nangkil kemu ka kerta bagusané. Wis, iki aku napi syaratné? Mapan ada né syarat ngantuk Ida bakal ka Gunung Wirasa. Jadi kéné, tatkala bener mabeparo mah, cai, ané ngelah gaéné, selah makejang pengayah-pengayahané dulu. Wah! Kata-kata wanita gitu. Keras-keras bunyi bahasa Indonesia gitu sih dia. Pura-pura, pura aja nuwun. Dia bilang, ayo, ayo, ané, né tua apa né pecah kayak. Udah bener kali né pecah. Dari wajah pura. Saya ganti kena keras tapi ning cai. Cai suka nawang, kéngkén dedemenan bener. Awang, jelas awang. Jadi kéné, masih kasih mah, bikin penuh jadi kepurnya. Oke, terus, terus, terus. Sayu ati angob titiang ngantenang ri sapamijilan Palungguh Cokor I Déwa. Yaning agama yang titiang buat wibawan Palungguh Cokor I Déwa. Kadi Ida Sang Hyang Sakara Ketu, Ida Sang Hyang Indra mapalepahan riki ring Puri Déwa Hulu. Kadi asapunika pun titiang Palungguh Cokor I Déwa. Lugra-lugra matur sisip titiang Ratu Déwa Agung. Gumanti patut sakadi atur nyaman titiang. Pun Arya Bera, ia ninargamayang titiang, prabawan Palungguh Cokor I Déwa. Waluya, Widiné ngawa tana niki. Umekah ring Puri Barak, Wéda Hulu. Maprawa matur sisip tana titiang. Yén ngantenang titiang kawibawan Palungguh Cokor I Déwa, ngantenang. Dija bawa muang kagungané, luwih ring kiring jagat Palungguh Cokor I Déwa. Paman Arya Bera pinaka. Manurut kamu pinaka Patih Wasa. Inggih titiang Ratu Agung. Kita masih Paman Las. Pinaka pamucuk punggawa dini di jagat. Nggih, titiang Agung. Daging paman aja makejang. Sanget ngadu malu titiang. Dene melah jagat ini beda. Wah, sangkan sama batin pamane dak tegang. Mawastu sida melah jagat ini beda. Sampun nang Palungguh Cokor I Déwa bawa jaga kadi asapunika, Déwa. Becik kawéntenan jagat riki ring Wéda Hulu, dan sangkaning kaprahyangan Palungguh Cokor I Déwa ngénterang bayah tumata sami. Yaning agamayang titiang, wah. Suécan Palungguh Cokor I Déwa marep kapining ipun di panjak. Kadi segarané tanpa tepi, Déwa. Sané setata ngamurkaning ipun di panjak. Boya ja ring pasisi kémanten, ngantos sané wénten ring hulu, sida antuk Palungguh Cokor I Déwa. Pacang abet tani. Danu. Nénten ja pacang mawates, indik pasuécan Palungguh Cokor I Déwa, parek kapining panyakit. Makasami, punika sané mahawinan panyakit, sutiné bakti ring linggih Cokor I Déwa, Dwagung. Maka cihnané puniki wantah. Bakti lawan makaron asih tunggil riki ring puriné dulu, Dwagung. Nggih, sayuwakti, sayuwakti, Ratu Dwagung. Ditapan raris indik keagungané puniki, nénten kapanggih niki ring jagat Gubernur. Nanging, ala ayu kuasangkar Sang Awan Ratu. Punika taler, Iratu nénten malih mlibatang tutur agama sané pagineng. Mana ada makejang. Wah, sing jelakan uti salah, tekén ngatur paman. Menengah jagaté dini di beda ulu. Wah, sapraning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi, ya, kemarin, alhamdulillah. Tuh, né mawinan paman ada ketegang. Wah, surut-surut pasti dibakti ring linggih Ida Sang Hyang. Wantah patut sakadi panikan Palungguh Cokor. Lugra, lugra matur sisip titiang Ratu Dwagung. Napi sané makawinan? Sapamikiran Palungguh Cokor Ratu. Katangkilin raris antuk para pawitana, tanda mangkeni makasami. Lugra titiang Ratu. Menawi ten ratas renteh pawitana. Wah, kéleng titiang pawitana, Ratu, kéleng titiang pawitana. Né kéné, Paman. Paman ajak makejang, pasti kasuba nawang. Unduk da gedé sot, ané marupa buah. Yo, ané sesai marusa. Mamangsa panjak gelahé di batu. Yo, ya kematian. Yo, lah. Ané ngamatiang, yo, da gedé sot. Sing ada lén. Ada anak bunga, uli désa Menas. Panjak gelahé, oh, nglarapan unduk kéto, Paman. Awuné suba liwat. Wah, suba ngwéhin putusan temu pelunasan. Isin surat itu. Apang sida, ya anak kumantu tangkil mai. Yén wilangan gelah, mémé dinané dadi. Sayuwakti kadi renteh wecanan Palungguh Cokor I Déwa, Dwagung. Oh. Dados mabinayan pisan. Buat kawéntenan Jingah Puri né, Dwagung. Nah, kemana Ratu Puja? Menawi puniki sini wénten panjak Ratu, oh, panjak Ratu, Ratu Ratu. Ah, Paman Lasio. Né dadi paman ané nanasin apa jiwa? Pada sapunika titiang. Ipun anak turuna sané wéh Ratu. Mula matur titiang Agung Désa. Niki sampun anak Sunda saking Désa Manasa sané wéh ring Ratu. Ayat-ayat ring Agung Suposa. Oh, mekas ke cai anak tuna. Né ada jani petakon gelah, cén cai. Ada cai madan swasta, panjak gelahé di Désa Manasa. Inggih Ratu Agung, mamitang lugra titiang matur sisip. Patut sakadi rendah pawacanan Cokor I Déwa, titiang sampun sané wasta swasta. Reraman titiang ring Pan Swasti, parekan Cokor I Déwa, irika ring Désa Manasa Agung. Oh, Paman, ya. Ah, suba né ya. Né ya anak tuna ané pireng gelah. Oh, madan swasta. Oh, panak Pan Swasti ané ditakang gelah. Nyangga pelangi itu di désa. Awak, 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 titiang. Purun titiang bapa matur ring Palungguh Cokor I Déwa. Napa nganggo mangkin, Agung? Yén kabilih kakang antuk titiang. Ngiring wangun pepinton anu yen, Agung. Mangdané majanten. Anak sané rauh tangkil ring ajeng Palungguh Cokor I Déwa puniki wantahipun swasta, Agung. Mangda nénten kedukung Palungguh Cokor I Déwa, pacang mapaica cecabuk ring anak sané rauh tangkil puniki, Agung. Awak-awak kita, Agung. Yang lagi mau wilayah. Agung, ngena sing ja mati. Tapi ning ngatur ya, Agung, diajeng pepalunané buku bambu. Walau dia dadi ban pemilih, ngena dalang ya adé. Kemudian kadi rasa sengkaya penampilan ya. Kadén ya Agung pukul angka ibadah ya Agung, sampun alhamdulillah. Anak gunung ni, kemudian boleh jaga, masuk kemudian ya Agung balik sengkaya. Beli nurut apa? Terus mara sikut beli nganggo dini. Yén jani, yén nganggo lantas sikut benerné, lén, rasa ya. Yén jani tuara ada pepintonan di puri, apa pinaka saksi? Yén sebatas matur ring Ida Sang Prabu, titiang swasta, lén di Manasa, né ada parekan bena ngajak karo buka yén modél kesit, né yén bena matur mai. Yén kéto sing aluh adané, Ida Sang Prabu, uluk-uluk tekén panjang di betih. Oh. Kejabané keperanyanan Ida Prabu. Amuné waktu satu, Ida Prabu antuk para kelik tanem. Kadi rasa yén rasan kena, nadak sing anak kabesik ke kalu adén itu kena yakup, kena yakup, Mana jadahku? Pun malu mojo paman merbah. Né jani ada. Diajeng peparumané. Wah, lakar mapica kéné dia swasta. Pamekasné cai swasta. Ya, cai pagén lah. Wah, sangkaning sik subakti cainé ring angkang. Né jani cai lakar adegang lah. Dadi singalih budé punggawa di jagat kulo. Jani cai magelar Mara Wima. Bhayangkara Purwa Agung. Yéning asapuniki pasuécan Cokor I Déwa, jaga sungsung suwun titiang ring Singaraja. Selanturnyané, kayang bakti titiang katur ring ajeng Cokor I Déwa. Yén kéto, ayu bakti. Manut sakadi daging pamutus, pamutus, pamutus. Yén kemanah kanti titiang, gumanti patut pisan, Ratu Dumadi patut. Tapi tadi makawinan. Bani, tadi Ratu Ibu di swasta, ngetuaken urip, mangdané berjaya kematian di gedé. Bani ngerusuk, bani memangsa-mangsa, bani Ratu Ibu. Panarapan punika raris sida ngawinang banyak Ratu Jagat. Gumanti patut pisan, patut, patut, patut. Ini jadi paman, ada di belakang gua. Bakal ngajak ya, di Semarang. Kowe na paman, ada paman, ya. Ajak-ajakan, unduk kepunyawan, jagat. Yéning kadi asapunika ten pawecana patuh, titiang wantah. Semalihnyane kaliyan titiang sadaya kawula ring ipun di Semara Widi, indik tambah tubuhe dadi Pungawa, iring-iring. Yén kéto, Paman dadi. Yéning kadi asapunika titiang. Nah, adi Semar. Né jani lan titiang ngalih. Paman, paman, ada kerja. Paman, peparungan jani. Suba nemu gelah. Lan ngaturang kadarman paman. Wah, lakar mawali. Ya. Nggih, lurus, lurus, Ratu, lurus. Marasa tekén awaké dua, marasa tekén awaké ririh, nyama di samping sing tolih. Mirip beli Narotama dot lakar nyumpengin tegak agung dini di Puri Bedahulu. Wéh, kena suba Pati Agung, daya-daya modél kéné. Cik! Oh. Kéné, kéné, yén to ya Agung. Apa né aturang mena di ajeng peparumané, tuah kesangkaran madasar pendengaran kesaja. Wah, yén rasa mena buat penampén ya Agung. Saja mirip ya Agung, saja, tapi né keberanian Ida. Ada ya Agung sampun. Suba lantas yuasin. Iya anak turunané suba panak pan suwasti. Ané ketitahé nyaga muka lané. Kemudian ya Agung balik sengkaya. Hei, malu. Dosa malu beli lah. Mapindah ya buka kéto. Yén bener lén rasa yang bener dini. Yén kami kuala ada pepintonan, cén pinaka saksi, cén pinaka bukti. Yén iya mula saja mau kematian dengan dia sudah. Nang belilah dan metu punah. Di Jo, ada jelema tani kelod, tuna désa, ngidang matiang kéné-kéné selang. Dojo kadi rasa ya. Berarti rasa pungawa-pungawa dini, sing ngidang ngalahang kéné selang, léncéng ya ada merah. Bungang saja raos I Agung. Buina kemudian I Agung tuna supéksa. Nyampah ka ngandasa, para anak uling désa nyampah ka I Agung keputusané buat mélang jagat kéto. Éh, yén kéné saja. Rasang bena, rasang bena buat penampen I Agung. Mirib I Agung marasa uling kota, mirib I Agung marasa tekén déwék diriné. Lengané gedé, maton jelék, kumis lepé. Kemudian semuling pidan I Agung matur, ngidang bakal matiang gedé selem, kemudian mara jani I Agung, ini mabalik ke saya. Kékéh. Ké adi sing Arya Bera, ané kemu ka batur matiang gedé selem kéto. Mirib Patih Werda Nara Darma, pules tugas peparamya. Ganti tusing nawang unduk. Kadén beli milu, milu tugas peparaman to. Ida Sang Prabu mutus, ya ngita dara ané matiang gedé selem. Yén tugas ento deh, I Arya Bera ané kautus antuk Ida Sang Prabu, sing ganti Arya Bera lakar ngunjuk pusaka karang kepatihané, klik matan I Arya Bera suba dadi lawan gedé selem doang. Beli Nara Darma. Nah, mirib beli dot, lakar nutup pajalan ya jedara, lakar numpang ulungan tegak agung dini di Beda Ulu. Leh. Nyén kadén ci wagi, ha? Wagi Arya Bera. Muncul daya di Beda Ulu. Sat makoné cai, lakar nuntun macan medep. Jani suba, gantiné macan lakar ngéténg kukuné. Cek ados, ados.